السلام السلامة مرحبا بكم رينا شكرينا كوكو السلامة مرحبا أهلا وسهلا وشراكم جيسبر كو فوز علي بيان صحافتوركم Marhaba, tous les Algériens et les Algériennes partout dans le monde. Marhaba bikoum kamlin. Marhaba les Tunisiens et les Marocains et tous les musulmans partout dans le monde. Ouchrakom, j'espère que vous allez bien. Souhila, Aslama, Sissi, Manel, Sonia, Rabia, Samira. Yemna, Sarah, Linda. Nassira, Naïd, Aslama, Sarah, Linda. Jezia, je pense, Rene, Aslama. صحفتوركم انتم تاني فاتحة خلاف ملكة alors اليوم on va commencer ان شاء الله رانا دخلنا في عشر الاواخر اليوم ان شاء الله on va commencer le نديرو مقلوط قسنطينة on va commencer les gâteaux donc tous les jours ان شاء الله تكون عندنا تكون عندنا اون غوسيت تكون عندنا وصفة سارة أوشفون كوكو أسلامة واش راكي ما شيري سافا دونك فوالا اون فا كومونسي ان شاء الله اليوم نديرو مقلوط قسنطينة غدوة ان شاء الله اون فا فير اوسي دي سابلي اكسيتيرا اكسيتيرا اون بعد نعطيكم لو بلانينغ تاعي تاع لي غاتو Donc, on va commencer. Je vais faire une petite quantité, comme ça le live il va pas être trop long. Azdin, Azdin, Allah yisalimkom, sahaftorkom kamlin, o marhaba bikom kamlin maana. Nina Barry, Katusa. Ah oui, Rana Fatren. Ah ok, fait. Le thé, le thé, le kahwa. Alhamdulillah, ya Rabbi. Raou Jaz Ramadan, ça passe très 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 vite. On a dkhalna fi 10 l'awakhir. Merci Sarah, merci ma chérie. Merci. وانتم تاني يعطيكم الصحة واش درتو. الله يجعل ان شاء الله في ميزان الحسنات ما شاء الله صافي بليزير. كنت نهضر ذاك النهار مع ما طونت قلت لها منصبني معاهم. منصبني معاهم من طيب وفريمون سي مانيفيك سي اكسترا. ما شاء الله. نسيمة انسور عسلامة. Je ne sais pas où il y a la couche au fond, mais j'ai appelé Rabbi. La lumière, elle a échoué hier. Ça va, vous voyez bien. Normalement, comme ça, c'est bon. Et normalement, c'est bon, vous voyez bien. Alors, عندنا مقلوط قسنطينة نبداو به. أنا كل عام نديرو. Chaque année, je fais ma qalat qsantina. Donc, inshallah, qu'est-ce qu'on va faire? Wilak tabarbi. Aujourd'hui, on va faire ma qalat qsantina. Demain, inshallah, attendez, on a des plans. Je mets les flèches. Donc, mercredi, inshallah, demain, on va faire les sablés au caramel beurre salé pour changer un peu. Vendredi, jeudi, il n'y aura pas de live. Vendredi, on va faire tcherek.
plus point chalex et tout. Samedi, on va faire peut-être kourabia, ribia tatolk. On va faire aussi baklawa turque, ça sera juste après le maqlot la sel, باش تقعد لنا مليحه للعيد, inchallah. On va faire aussi peut-être chouïa, peut-être je vais faire mqaada. C'est un gâteau quand même traditionnel et c'est un très bon gâteau. هي الاصل تاعها تجي مقعده باللوز, انا peut-être je vais la faire بالغرس. Je la préfère بالغرس. Donc voilà, et on va faire aussi bien sûr, maqlot l'asel. Voilà, li taqla. Ouais, donc les truffes au chocolat, on va faire des boules de neige, des petites quantités. Je vais partager avec vous mes gâteaux ta'l'Aïd, Inch'Allah. Alors, bismillah, nibdaou ala barakatillah. Andna dqiq, maqlot qsentina, kima ala balkom. Bon, la grande majorité yarfou yediro. Andna dqiq moyen, je vais vous montrer. Mais bصح شوفوا الدقيق اللي رايح ل بون كاين مويان ومويان. انا ندير الدقيق اللي رايح للرقاص, سادير رايح فيغ لو فان. باي لا راكو تشوفوا باي ماشي هذاك الخشين هذاك. دونك فوالا انا جلي في كيما هنا في الترك عندنا دي سوبيريت كل واحد كيفاش يبيعو. سالو غنيه عسلامه مرحبا صحه فطورك. دونك غنيه درته لها لا ديرنيير فوا قبل ما تروح باسكو هي لي بلو لا راحت علينا ما راهيش في تركيا. دونك درته لها بالدقيق شويه خشين وكي شفتو ما عجبنيش مي جيت اوبليجي دو لو فير. الوغ يفو لو فير بالدقيق اللي رايح للفا. 3 دقيق هاملي 3 كيلات بسم الله. واحده وي على بركة الله ربيع. زوج زيدو شوية برك ماشي بزاف. معنتها راني درت سي دي باكي دو 500 غرام. راني درت ديجا كيلو كيلو نزيد شوية برك ماشي حاجة. فوالا 3 كيلات ماشي غازي ماشي بومبي نورمال. الوغ سكي كونسيرن ليدام انا نحب ندير الوغ تحبوا ديروه افيك دو بور كو افيك دو بور يجي لو غو تري بون بصح ما يجيش مبسس كيما يقولوا لي كونستانتينوا يجي شويه يابس. دونك انا درت له هنا ابوبخي 125 غرام دو بور. نتوما والكيلات تاعكم ام ايمن ماما مفيده عسلامه مرحبا بك صحه فطورك. سافا تي فاديا. الوغ راني درت هنا 3 مغارف تاع السمن 3 درت وي جو بونس كو سي بون وي لا خصني نزيد نحط هاد الدوب هاد السخون. الوغ الكيلة نديرها تحبوا ديروا غير السمن والزيت سي بوسيبل, تحبوا ديروا مارغارين السمن والزيت او بيان الزبده. انا درت شويه زبده بوغ افوار لو غوبور باش يجيني هذاك لو غوبور والسمن باش يجي مبسس ونزيد له كيما يقولوا لي كونستانتينوا صبه زيت. نزيد له ابوبري ان دوا تاع الزيت الويل فيجيتال. هابا هابا واتلي بونسوار عسلامة. سلام نزيها عليكم السلام. نفيسة كاسني عسلامة مرحبا. الوغ برافو بور العوامة والبريوش و فريمون مانيفيك واش درتو. يعطيكم الصحة اللي بعتو لي في البريفي واللي حطو في الجروب سي اكسترا.
Alors, واش نسحقو؟ نسحقو 3 دقيق كيلة تاع ليدام. كيلة تاع ليدام ونطمو ماء مزهر. نزيدو نديرو كيلة تاع ماء مزهر بيان سور بلا ما ننساو الملح. ونخليوه يريح شوية. يفو لو ليسي يريح. دايوغ تو لي غاتو تاوعنا هادي سي اون C'est une règle et je pense que comme les nafoha, les gâteaux tana kamel lazem yrihou chouia. Natihom chouia waqt yrihou. Voilà. On a l'air très bien, il y a une misère, impeccable. En tout cas, on cumule l'eau, on a de la mesure. Attendez, je vais vous montrer. Voilà, il se trouve, on a pris le taf de bdad, donc il cumule les doubles d'achel. Chauffe-vous. À côté, chauffe-vous. Donc, on a le kilo, on cumule le bzit. نروح تبرد شويه انا بوندون سو طون ديال الملح تحبوا ديروا دوك الملح تحبوا ديروا مع الماء والمزهر الملح عندكم هي ميزانكم ما يجيش مالح وما يجيناش مسوس On n'ajoute pas l'huile à Constantine. Je sais pas, moi je connais des Constantinois qui ont les idosites. Moi, la grand-mère à mon fils, la Herhamra, c'est une Constantinoise qui a été zid l'eau chouillazite. Après, ça dépend. Ça dépend. T'habou zidou, t'habou met zidou, c'est quand vous voulez. Elle a dit tout de cette façon. Jenny, mashallah. Donc, je continue. La cuisine, c'est pas une science exacte. Que le chacun peut dire qui m'aime. Voilà. Bien sûr, les dames, il faut pas qu'on sronne. Ça, c'est connu. Comme les gâteaux, le macroute, partout. L'idem, il coûte normal, tiède. Hadara, très bien. Une belle. Bismillah, happy. Surtout pas, mais je n'ai pas la pâte. نحلو هكذا افيك لي دوا سي لو ميم سيستيم كيما نقولو العسل تاني جاب لي ربي مراكوش تشوفو فوالا جو بونس كو لا سي ميو الوغ انا ميم الغرس بون راهو واجد Non, je suis contente. Kirani dirf, l'amni fait madertouche parce que j'avais pas le gars. Et j'avais pas semaine à Ankara. Donc, Allah madertou. Ou le kila ta al-ma ou mazhar, ça dépend tout ma ou tqiq. انا مداريان باللو بالماء ندير له نص كيله تاع الماء نخليه يريح شويه ومن بعد او مومون كي نروح نخدم نزيد له ديك الكيله هذيك اللي قعدت لي تاع الماء ونزيد نخليه ثاني يريح شويه alors انا je vais juste rincer mes mains rapidement ونديرو اون بريبار الكيله تاعنا
الماء والمزهر. Je viens de commencer, oui. Mais ça m'a dit tout à l'heure. Là, oui, j'ai fait le smid, j'ai fait le dqiq et j'ai fait le... ودرت له ليدام والملح. الوغ فوالا درت الماء ونكملو ما زهر. نبداو نرشو غير بالعقل. هي نورمالمون شو بريسي نورمالمون خليه شويه يريح في هذاك ليدام غير افيك لي دوا برك. الوغ جو سي با اون فا فير اوسي ميم ان شاء الله ويلا كتب ربي بيان سور. بون لي تروف الناس كامل يعرفوا يديروهم كل واحد ولا فاسون تاعو كل واحد والمقدور تاعو. اي اوسي اون فا فير لي بول دو نيج تاع نوا دو كوكو. C'est une recette quand même très intéressante et très facile. Ça sent trop bon. Cette semaine, on a eu le zibda ou le mazhar. Ouh là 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 là. Ça sent bon. شوفوا كيفاش راني ندير غير بلي دوا برك راني ندخلو في الماء. فوايي ما نعجنو ما حتى حاجه. فوالا ونخلي هذا النص. شوفوا شحال قعد لي الماء نخليه دو كوتي حتى من بعد جو بريبار الغرس اي تو سا ونعاودو نوليو ليه. ولا خصو الماء راني نزيد له ولا ما خصوش نخليه. الوغ فو فوايي راني غير بلي دوا برك. ميرسي بوكو يعطيكم الصحه. ايه لي بول دو نيج تاع نوا دو كوكو هادو مالو كنحكي لكم حكايتهم. هاد لا روسيت هادي تاع جافي فلي فيانساي تاع اختي تاع ما غراند سور سا رومونت ا 33 ans peut-être 34 ans 35 ans en arrière. Moi j'avais 11 ans. Là là 11 ans oui oui à peu près 11 ans 12 ans. جات مرت خالي عندنا دارت لنا لي بول دو نيج. Si je me rappelle bien, il a mani chralta, c'est sa fiançaille ta ma soeur. Les boules de neige ou d'Eltom rose pâle, elle a fait des couleurs pastel. Alors c'est beau que tu te trouves bio d'un rose pastel, rose clair, pardon, rose clair, vert clair. C'est très joli. Ou le camel bio, cette année c'est joli. Bon, d'abord la catalé, même bête, on dit le chauffeau qui chalaro. شوفوا راهو ينطب ديجا بصح انا نخليه يشرب لي شويه هذا الماء هذا ومن بعد نكملو الكيله. الوغ اون لو لاس دو كوتي. قلت لكم هاد كي جات دير مرت خالي. بون هادي سي مرت خالي الكبير مي اون ميم طون سي اون تانت ا موا سي اون تانت سي كوم اون تانت نحبوها. اي بي سي اون كوزين ا ما مير الله يرحمها. Donc, vraiment, c'est de la famille proche, yani. Alors, elle est venue, on a fait des choses, on a fait des choses. Voilà, Jezia, ma cousine, elle avait 12 ans. Oui, 11 ans, 12 ans. Eh, 1987, exactement, oui. 87, eh, elle est venue. ايه رجعوا التباق ماشي في الا هذيك بنت اختي ما كوريجي ما نيس يرجعوا التباق وي ماشي في لي فيانساي.
المهم جيت دارتهم وانا هكذا نميز ونشوف اي جيتي جانا نميز ونشوف نميز ونشوف سي اون ريسيت قلت لكم تشهيك دارتها بالنوات كوكو ملحي وطمت بالفوندون الوغ انا كوم لو فوندون الا كاين مين نجيبو الفوندون اوكي سينو اون لو بريبار ا لا ميزون طليا طليا نديروها عاقده اي بي فوالا الوغ صفرت خالي الله يدخلها بالخير C'est une brave femme que j'aime beaucoup. Allah yedkhulha bel khair, Allah yetoul amrha inchallah. Donc voilà. Alors, شوفوا راني ما درت حتى حاجه كل حاجه قدامكم. هابليك الغرس que j'ai acheté chez les Syriens. La la. الطري ولا باس عليه. Donc ça va être facile, vite fait. On le prépare. سميد متوسط رايح للفان باسكو كاين سميد الخشين موايان وهو خشين الله غير يعطيك الصحه يا غنيه غراس ا توا انا هذا كيش نحلو بصح على كل حال قالنا السيد قالنا إلي تسمى منقي ومعجون وطري ويشهي ولا باس عليه شوف فوايي هذا ندير له غير ليكستخي ميرسي ميرسي ما سار ميرسي غنية ربي يعيشك ميرسي ما شيري الوغ انا هذا ما نديرلوش المزهر باسكو راهو طري نديرلو جوست ليكستري باش تلت كيلة تبكيلة اكزاكتومون توت افي الوغ نجبد ليكستري راهي بارد نزيها ولات بالمزهر وليكستري تاعو لي ما كانش عندي كامل الوغ فوالا نديرو له قريفه درت هنا ابوبري نص مغرفه تاع العشاء نديرو له قرنفل سي انديسبونسابل فوالا الوغ قرنفل سي كلو جيروفل انا نحب كساسوا مقروط التمر مقروط قسنطينه ولا البراج سي فريمون انديسبونسابل اه وندير شويه زيت ولا شويه سمن انا جو في ميتر ان بو دو سمن فوالا ونعجنو شويه أميرة جاد الله يسلمك صحة فطورك انتي تاني ميرسي صحة فطوركم كاملين كسكو سا سون بون مي التمر هدا الغرس هدا يلي مانيفيك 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 ما يتفور ما حتى حاجة يلي اكسترا فوالا راني دخلت له هذوك لي زانغريديون كاملين المزهر قريفه شويه سمن ولا فوالا شوف كيفاش راهو يشهي نحطو دو كوتي جو في جوست نيتواي لو Je vais juste nettoyer la table. Je vais juste nettoyer la table.
Voilà. Et voilà. Nous, j'ai le plateau. Alors, le plateau qui va au four. Un amour, je vais le mettre chez lui. Tout de suite, je vais le mettre. Bien sûr, لازم هذه حاجه باينه الطابع تاع المقرط اللي غنيه يعطيها الصحه elle me l'a prêté parce que ما كانش عندي alors ce qui concerne الطابع la dernière fois qui درت لها المقرط شوفوا الطابع هذا كيفاش داير c'est la première fois que je tabe هكذا شوفوا il est pas ماشي plat c'est un creux هنايا vous voyez شوفوا donc ce qui fait qu'il درت لها الحربوش وكامل جاتني الحبه جاني لو بودان كي قطعتو الحبه عاليه alors parce que انا ما فان ندير بهذوك طوابع بلا c'est juste la forme وهذا il est creux donc il faut vraiment le boudin il faut qu'il soit احنا لو بودان تاع المقروط il faut pas aplatir c'est-à-dire en دوروه Coucou Amel, Bouzidi Aslama. Ici le mec, ça a fait comme aussi. Donc le boudin des roues, après, il ne faut pas aplatir avec des blides. C'est avec tabac. Mais par contre, on est obligé de. On aplatit le boudin. Bidna, bach n'dero tabac. Voilà. Bach même pas de kitchoufouni, hapto chouia bidé. Mais tu peux te dire, là, là, c'est pas comme ça, hein, Constantine, mais dis-le, Chagda. D'accord. Donc voilà. Alors, on va prendre la semoule. Tana. Attendez. فوالا ونجيبو الكيله تاع الما ديالنا ونشوفو لا سمور كيفاش راهي شوفو كاش نشفت راهي كي الكسكسو شوفو كاش نشفت امبوسيبل نقدرو نخدمو به هكذا دونك السميد هذا الي مانيفيك يشرب تري تري بيان فريده عسلامه ناس باري مرحبا فوالا انا دوك بيان سور نزيد له الماء اي توجور افيك لي دووا ما نعجنش لا بات كونت است كون في البقلاوه بقلاوه ترك امال بوزيدي Allez, je vais faire un tout petit plateau, ta baklawa carré, ta turc et baklawa roulé. Les jayab bâton. De toute façon, on est la veille. Hein, la veille, je poste les ingrédients. Alors, c'est tous les jours, tous les soirs. Inch'Allah, bi'idni l'arkain en live. Mis à part jeudi. Alors, chauffe, on a mis le kamel al-kila. Vous voyez, ma khalit hatta qta. Amel, je vous tiens au courant. Normalement, on dira juste qbel mqrot l'asel. Voilà, rani dkhlt kamel kila. Ou raho très très bien. Ou chno, nzid nkhlih yrih chwiya, balki yechrab li hada lma tawa bach nqdar nkhdem bih. Voilà, m'ajoutez, m'ajoutez, j'arrive, tamito برك. Tamito, on fait 2 minutes. Elle est humide, c'est ce qu'il faut. On fait il y a un petit moment. Ah, Constantine.
chinoise Amel. Eh hasra ya Amel. Alors hadi Amel hadat lkom aliha la fois passée, c'est ex belle-sœur, mais c'est ma sœur. Voilà, c'est ma sœur, c'est mart ammo loulidi. C'est une brave femme. C'est une sœur. Ne mot aliha w hiya kif kif. Normalement, hein. Donc kunna aichin fi dar wahda. كنا عايشين في دار وحده سي تي مانيفيك نديرو حلوه العيد انصامبل امل شفاي مقاوت العسل اللي جبنا به الفجر وجاي شهي توت فاسا و وي دونك فرانشمان سي تي مانيفيك اون سانتوندي تري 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 بيان جامي قلقتني جامي قلقتها دي فري سور فريمون هاه. Tu fais quoi comme gâteau? On a commencé aujourd'hui maqrot qsentena. Alors, on va 2 minutes bak. Maqrot qsentena et voilà, et demain il y aura sablé caramel beurre salé. Donc on m'a بعد شارك العريان, on m'a بعد كل خطره حويجه. Mais par contre moi, je suis obligée. Moi aussi, le mot alik. C'est bon, hein, mais je vais te dire que je vais te dire que c'est bon. Donc, comme moi, je suis obligée de faire, parce que là, les coutumes turques, ils font les... à peu près qui maintenant, enfin, pas tout à fait. Ils diront, on m'a dit le baklawa, ils diront le baklawa, ou les chiroha, en général, les chiroha. Ils font aussi que de bons souvenirs, Amel, oui ma chérie. Alhamdoulilah ya Rabbi, oui, c'était magnifique. Et aussi, nous avons 2 minutes, parce que bzaf li qalou li comment ça se passe l'Eid en Turquie, hkina chwiya et tout. Combien, attendez, je réponds en même temps, combien le poids de ce moule, et combien de mesures? Le poids, moi j'ai mis... Et de la quantité à peu près 1 kilo. 1 kilo et 50 grammes. Qu'on aura 1 kilo. Voilà. Donc les Turcs, ils font le baklawa. Ils font kurabiya en général. Ana wach chefta de ma belle famille. Ou la famille de mon mari. Ou ils font aussi yaprak sarmas. Dolmet l'aurak l'inab. Donc, je suis obligée de la faire. Ndir une petite quantité. Peut-être n'a l'khmis. C'est pour ça qu'il n'y aura pas de live. Jeudi, je vais la faire. Merci beaucoup. Merci, merci. Aude Benassia. Merci. Donc, voilà. Et Roma, culture taham. Oui, chéri ou tani, qui m'a donc les supermarchés, les supérettes Kamel, j'ai des stocks et des stocks de halwa. Le beurre, vous mettez. Moi, j'ai mis un mélange de comment dirais-je, de l'idem. J'ai mis un mélange, donc, un peu de beurre pour le goût. 125 grammes de beurre. Et j'ai mis semaine. Ou kemmelt bezzit. Alors voilà. Yishriw le halwa. Des gâteaux, des petits coffrets comme ça de chocolat, des gâteaux. Comment y a-t-il shaker. Les bonbons. Voilà, les bonbons. Merci, maman Moufida. Gros bisous, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup. Donc, ils font ça après Drari Jiu, Sbah l'Eid, enfin la journée. Les voisins, au Kamel, ils disent Tabtabou fil Beb. Ils disent Tabtabou fil Beb, ils disent Ksaha Eidek. Ou Tatilhom, Matatahom Jdraham. Hélaf Dzaïr Draham. Ou Matatahom les bonbons. Les bonbons, des trucs comme ça. Tatilhom l'autre colonne. Homa, c'est une culture d'ailleurs. Qara l'autre colonne, fait d'khla. قبل كورونا قبل اللي يدخل لازم يغسل يديه بلوت كولون و فوالا اكرام فوالا
Et après, donc à Douma, c'est ça les cultures turques. On va commencer. On va commencer. Je vais juste chercher le plateau. Vous laissez le temps. Ah, vous laissez le live. Oui, bien sûr. Oui. Qui va au four, un plateau normal, ordinaire. Là qui qu'on a dit le wok, je prépare les boudins, n'attends fils ni wa, ou je prépare le chauffe-eau qui fasse charbette. Nous les font très très bien, chauffe-eau. La recherche très très bien, impeccable. Et il y a le quinquennat, le temps, nous allons d'abord blidem, blema. D'habitude, nous allons un petit moment. On me met, nous la première fois, nous allons très bien, ou nous allons la deuxième fois. Alors, je vais vous montrer un petit peu. Voilà, et voilà. Comme ça. Vous allez bien voir. Diri maqarot el koucha. Non, hada maqarot el koucha obligatoire, mais il n'qlash, hada c'est maqarot Qsentina. Voilà, nakhdo. Li ma ya3rfouch bien sûr, hein. Hanik nakhdo une boule. Herbouch kima nqolou hna. نديرو ان كرو سي لو ميم سيستيم كيما مقروط العسل برك هذا نطبعوه حنا مقروط تاعنا ما نطبعوهش نديروه بومبي هذا ينطبع الغرس نتوما واش تحبوا ديرو بزاف تحبوا ديرو شويه سي كون فو فولي انا ندير الغرس نورمال ماشي قليل وماشي شويه دونك فوالا هي ولا غير نورمالمون نخليه يريح شويه مي الوقت ما يسمحش في اللاعب عبداوي ميرسي بوكو صحفتوركم انتم تاني شكرا دونك فوالا نسيسوه كما يقولوا سورتو كو مازال ما ريحناش كانت اون فوازين اموا في البيير خالتي يمين الله يذكرها بالخير سي كونستانتينواز دايوغ انا تعلمت ندير المقروط قبل ما نتزوج باسكو سي ما فوازين الي تي نوتر فوازين الي تي كونستانتينواز هي اللي علمته لي اوف علمته لنا دونك تقول لي كانت تقول لي هكذا تقول لي لازم المقروط يفو با ديريه بسهاله لازم تتعذبي معاه شويه باش يجيك مليح سي سكيل ديزي ها فوالا انا سايستو راكو تشوفو كيش راني ندير غير بالعقل برك اون بعد جو رول لو بودان تاعي نسيي نكبرو اون ديليكاتيس فوالا الوغ سي سيتي طابع نورمال قلت لكم من قبل هنا يجي بلا نطبعو ديريكتومون ونسقمو اي اون هذا نو هذا يلي كرو دونك انا كاسكو جو في ليجيرمون سا جابلاتي شويه ومن بعد بسم الله نطبعو Et voilà. Vas-y, achète la magie On a trop. J'espère que la coupe que tu fais mieux.
وبيان سور مقلوط قسنطينة تنحط حبة قدام خوتها حبة قدام خوتها باش الغرس ما ينحرقش. Attendez, je vais vous montrer Hadia. T'as le bord, elle est pas belle. Hamik. Alors, ماشي عالي بزاف ou ماشي extra plat, شوفو. Environ disons 1 cm. Wafiki Baraka Kadi. Choukran, merci beaucoup. Donc, je vais vous mettre un peu de temps. Je vais vous montrer. Ou même bad, par exemple, qui est dans le bord. Le bord. Hna ya lghers ndilou un peu de pâte. Hakda chouya bach ma tnhraqlich bach lghers ma ynhraqch. Voilà. Ou nhatou hba. حبة قدام خوتها فوالا اون ايسي دارانجي ان بو لي كوتي الا كان شويه زعفان اون ايسي دو فوالا فوايي سي ان جو دانفان تو سامبلومون. الله يسلمكم ميرسي بوكو بصح يفو يريح ولا غير راني نديرو با فاسيلمون باسكو دقيق ما ريحش. سي سي مع السلامه صحه فطورك الله يسلمك ميرسي. او بيان سور مقلوط قسنطيناكم على بالكم سا سو كونسيرف يقعد 15 جور 1 موا 2 موا jusqu'à 6 موا يقعد aucun problème. واش نحطوه في une boîte hermétique. Oui, la forme c'est jolie. Dans une boîte hermétique, بتحديد, pas de plastique. ولا انا ما عنديش une grande boîte تاع الحديد, ce qui fait انا عييت نديرو dans une marmite هكذا, ندير لها الالومنيوم ونفر نستفو كامل ونغلق الالومنيوم ونغلق لها الغطاء. او مومون تاع وقتاش نعسلو واش ناكلو قصا بوغ الميساج ام حابسين نعسلو واش ناكلو فوريا ميزور نعسلو سي لو ميم سيستيم كيما المقعده اي سي بو سي بو سي بريزونطابل اي سورتو سي تري بون. Voilà, j'aplatis un petit peu. On dit l'eau à tabac. Le four, les amis, se rend très bien. On va le faire avec l'eau. On va le faire. Ça dépend, il y aura de 40 minutes, 45 minutes. حتى وين يطيب لنا كيفاش نعرفوا بلي طاب نصيبوه بدا يحمر لنا شويه من الفوق ما نحيوهش احمر وما نحيوهش ابيض صفر هكذاك ليجيرمون دوري نحيه ابري كل واحد كيفاش يحبو. Tu fais semaine et oui j'ai mis chouïa zbda semaine j'ai mis semaine ou kemmeltaha bzit pas beaucoup à peu près un doigt ta zit
المقلوط هذا يفو با يكون يفو با يجينا مرمل كي ناكلوه ويفو با داك الدقيق الرقيق. Comment faire si on n'a pas l'appareil? Ah, on peut rien faire. والله ما درت انا كيما كانش عندي الطابع ما درتوش. À moins que je sais pas. On essaye de tracer Belak Belmos ou là. إيه ولا غير سير بروبليم طابع هذا أنا في الترك ما طلعت والو معايا في الشطرة. إيبا فوالا وصرا اللي صرا دوزان ما حبطناش قريب. يسو فون بارتو ختيتي عسلامة مرحبا بيك وصحة فطورك. بصح سا ديبون لا دام وين راهي. دونك ويلا راهي في الجزائر في لي بيي عرب يكون كاين مي اون اوروب جو سي با اون اوروب فرانشمون جو سي با. كواك ان تركي كيما ان تركي ما كاش ما هذيك انكارا هذيك ما نهضروش عليها. Vous voyez, je ne sais pas si vous avez un peu de choc ou un peu de casser, mais normalement, c'est un peu de choc. Vous Alors, qui me conchimé, il faut faire des petits boudins, parce que je vais vous faire un peu de choc. Salut, Aslama Nes Marseille. Aslama, Aslama, marhaban. انا واقيلا درت بزاف. فا ابوبخي ان بلاطو. نحط لو فوغ يسخن على كل حال انا باش ما نبطاش معاكم. با اوبليجي دو تيرميني كلشي فا كامل لاباط كمل برك هادو ما نحطهم ونحط لو فوغ يسخن ونحطو يطيب. Voilà, je vais juste rincer mes mains rapidement parce que j'ai le four. Allez, je mets le four à 200 degrés. Voilà, il est à 200 degrés, je mets le four. Un petit bout d'un bac le temps il se remet le four ou on a tout et Marina Chikrina et c'est rien bente dire rapidement c'est rien ma nièce mesquine à Kati Chahitini. ساهل ولا غير ساهل لي تري فاسيل يكفي برك واحد يطيح في الدقيق شباب يخليه يريح شويه اي بي فوالا.
وانا ما خليتوش كامل الريح دونك فو فوايي والله ما خليتو كامل الريح كي راني ندورو هكذا ديفيسيلمون جو لو رول ديفيسيلمون Voilà. Un petit bouddha, c'est plus facile. Lisa, Allah yisalmek, merci. Allah yisalim comme les shahids, comme Kautar. Haftorek. Voilà. Alors, le zin tao, c'est comme ça. Il ne faut pas y dire ali bzef ou il ne faut pas y dire très fin. Qui n'a pas de telcom. Quand il y a clos, j'ai mon frère. Mon frère adoré que j'aime beaucoup, enfin cool n'habam. Donc il adore yaklo hakdak. Mes deux frères d'ailleurs, les rahom, ana kamil fil kharj ala kulli hal. Yahbou le makrout hada, machi ma'assel. Yaklo hakdak. Bon, après là, je vais faire un autre boudin. Un autre boudin, c'est le temps, il se rend le four. Là, il se l'aime quand. Merci. Sabrina, merci. Alors, où les rahmes fit Turquie? Je m'adresse aux femmes, les rahmes haïchines en Turquie. La semoule ta ayusbir ou ta bim, elle surtout ta ayusbir, khchina. Khchine, il n'est pas bon pour le makrout. Donc le, il faut acheter ta choc. Allez, ya. À chaque fois, on y sous les messages. Pourquoi? Je sais pas. Nazira, ce moule fine ou moyenne? Moyenne. Moyenne, mais si les rayons moyen, kayin ou kayin? Kayin de que moyen, ta tamina, l'indiro tamina, ta tzaïr? Non. Hadak chine. Donc, trek moyen, les rayons le fin. Oui, la mastouche, dire ou la chine ou chaldolo, je suis à fin, et puis voilà, c'est tout, hein. Qui m'a la semoule maman, chine chouïa le moyen taha. Maman, il est un peu. Moi, je trouve qu'il est un peu gros. Voilà, هاي تعمرت لنا الله يبارك تعمرت لنا سنيوة دوك نوري لكم كيفاش ستفتو كيفاش حطيتو
كاين اللي يديروا هكذا يخدموه هيتو بعد يخليوه يريح. انا نو ماشي معويدي نخليه نخليه يريح نخلي لا بات تريح باغ كونطخ. Voilà, c'est bon, chauffe-eau, hawlik, le plateau, raw ta'mar, même lo kan zid un boudin, ma kach win yijini. Donc, ana wach raha ndir, ndir chouya dqiq, fwin kayin, on bad ki yitib yitnaha, il se décolle. Voilà, win kayin lghers, pour que lghers ma yinhraqch. Voyez, chauffe. Ndir chouïa, t'as la pâte. Voilà. Allez, ssaha w lehna. Rana kemmelna le plateau. Je vais laver mes mains ou ndakhlou f le four. Chauffe le four où il est très bien. Parfait, ça va. Alors, à 180. Le four, il est à 180. On met au milieu et tape. Voilà. نكمل هاد ولا ما نكملش دركا. Qu'est-ce que vous en pensez? نكملو ولا لا؟ نكملو معاكم. نسي ها صح فطورك ما شاء الله الله يسلمك. الله يسلمك ميرسي بوكو. alors شكون اللي قال لي هكذا هل هاد لو Aïcha, merci, choukran. Est-ce que votre belle famille... Oh, kiffa. Bien sûr, ils aiment les gâteaux. Les gâteaux à Géroche, je connais mes bons. Gâteau d'Anabni, Yannès. Surtout quand il est bien fait, quand il est... Anna, je vais me calmer. Normalement, on met dans un moule. Non, il est dans un moule carré. Là-bas. On doit te dire qu'il y a tenu. Voilà. On commence avec les deux boudins. Je vais terminer ces deux boudins ensemble. كملي ايا تري بيان دونك نكملهم ما قعدوش قعدو دو بودان سي ريان جادور سافي ابيركم شو ان ترين دو فير سا بار امور جادور جادور فير لي غاتو جادور كويزيني جادور جيم فير بليزير J'adore. Allah ghalib. Ana j'ai la frangine. J'ai la frangine. D'ailleurs, on est une. Mis à part Thomas, on est toutes des sœurs. Ma t'habsh tayeb. Mais elle est maniaque. N'har kamel ou hiya hakda. Tnqi ou dir ou ta'mel. Alors moi non. Moi, je fais le ménage ce qu'il faut. Wallah, ce qu'il faut. N'habbo n'qa. N'habbo n'qa. Mais ce qu'il faut. Sabah, kout n'hadar ma'aha.
هي دارت هادي دارت هادي. قلت لها يا بنتي رانا في رمضان هني روحك. قلت لها ما جو ديتست جيم با فير لو ميناج سورتو في رمضان جو في فريمون لو مينيموم الغبره حشاكم هادي هادي مي لو ستريكت مينيموم مي نحب نطيب جادور جيم باسي مون طون في لا كويزين. الوغ كي نكونو كي كنا انصامبل في الجزائر اي تو سا حاله هي لو ميناج وانا طيب طياب لي غاتو اي تو سكي سانسوي. سيتي فريمون مانيفيك والله مانيفيك. ان شاء الله ان شاء الله هاد ان شاء الله لي بون سوفنير كامل ان شاء الله يعاودوا يوليو علينا يوليو لنا كامل وان شاء الله كاملين نعاودو نتلاقاو كيما كانت الدنيا زمان. جي با لو فرح ساندرين ميرسي بوكو ماما انا نحبكم ماما انا الله يسلمكم ميرسي بوكو سي تري جنتي ميرسي. Ah oui, ah là j'ai ma soeur. Ouh là là, l'air mesquina hek de ma fille Hawelo. Elle adore. Mais très bas, très. Elle a du plaisir, attention, hein. Pas moi. Anna, non. Je suis pas trop maniaque. N'hab n'ka, c'est normal. Je connais mes hebs n'ka. Je connais mes hebs d'arom kekia. Mais. شويه وي يعني فريمون الدنيا هادي من قبل كنت نهضر مع وليدي قلت له شوف الدنيا هادي كيفاه العام اللي فات جي كومونسي افير مي غاتو في الواتساب اون فامي نديرو لو جروب هذاك مع لي كوزين هادي ونطيبو شوفوا هاد العام يعني ربي العزيز اون بو با سافوار لا في سك نو ريزيرف والله ما نجمو نعرفو الدنيا هادي واش راهي مخبيتلنا. الوغ كيما قلت لكم ندير هذاك نهار الخميس ان شاء الله الا كنا منحيين على سعدين راح ندير هذوك الدولما سي جوست بور فير بليزير ا مون ماري. دولما تاع اوراق العنب ولا غير هي تجي بنينه ثانيه سا سا كاس صديق في يامات العيد ما ناكلوش غير الحاجه غير الحلو. لا لا جي تري انفي دان فير دو تي انس والله يا ربي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله انا ندعيو كاملين ان شاء الله يحلوا لنا هاد لي فرونتيير هادوما شوفوا مالينا والله والله العظيم غير راني فريمون او بو دو رولو على بالكم سي ترو والله غير سي ترو سي ترو توحشنا مالينا توحشنا ان شاء الله يا ربي. حورية شكرا مرحبا بك ميرسي بوكو ميرسي لو بليزير اي بارتاجي ميم انا سان في بليزير. ايه شفتي يا غنية شفتي كيفاش حقرت روحي شفتي علوتي. لا لا دوك سي با ايفيدون الزيت دوك كيش تشربي ما كاش كيفاه دوك دوك نكمل هاد الحرب واش الاخراني علي صحة ولهنا. J'aurais dû faire dans un plateau en verre. Quoi que là, là, ok, là, je crois que c'est un peu de شفتي شكون اللي راهي تقول لي على لاتاي فتيحة شفتي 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 دوك عاد دوك الفرخ دوك جو في مسيرفير نحي عليا هاد الترنجيق تاع ليدام و ن اي جو في بروندر دو تي افيك فو
Voilà, رانا كملناه الصحة ولهنا. Donc, bon, après, les gens qui sont nombreux, là, يبارك, bien sûr, كل واحد يدير على حساب شحال يحب. Un kilo, c'est vraiment largement suffisant. Voilà. انا نحي انا من بعد نخبي هاد الغرس. Je vais juste nettoyer vite fait. هنا. On a... Et on va prendre un thé. Voilà, on a que maintenant. Mais fille, hello. C'est trois fois rien. Pardon. Samhouni. Voilà. Et voilà. Très bien. Donc, quand j'ai la taille, là, là. Ça sent bon de ça. Oh là là, ça sent trop bon. Oh là, qu'il y a un peu de riz. Très bien. Samhouni, je reviens. Deux secondes. Soyez avec moi. Voilà. Je crois que je vais m'asseoir ici. Je ne parle pas très bien. Parce que là, on est brida. Voilà. Hey, là, là, je ne mets pas de sucre. Yeah, non, c'était pour mon mari. Ah, je ne mets pas de sucre. Bonsoir. Merci. Sabrina, s'il vous plaît. Quelle marque de semoule? Le mliha, mokrot ahna fitzayr. Ma chérie, je ne sais pas. والله ما على بالي شوفي العام اللي فات دارتو مع سور بماما جاها تري بصح زادت له الرقيق جاها تري بيان فو سافي مقروط قسنطينه ولا غير ما يخوفش ماشي كيما مقروط العسل ليسونسييل عينك هي ميزانك سادير شوفي الدقيق حنا الدقيق تاع بلادنا نورمالمون كامل المليح ميرسي لويس بيرل شكرا ميرسي بسم الله نورمالمون دقيق كامل مليح ماما لو مويان فوالا هاي خالتي تقول لكم ماما لو مويان بصح ماما لو مويان اختيتي ولا غير شويه خشين
idéal pour Tamina. Pour Tamina algéroise, en fait, à Dzaïr. Mais pour le maqlout, je trouve que je suis yarchichen. Nous, c'est le renard. Oui, le renard en France, il est très bien. لا لا كي تشربي في لاتاي غنية على بالي ما راكيش في الترك بصح راهو راهو معاك لاتاي جو سي بن جزام شكرا عليكم السلام سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله نونا زوم ميرسي ميرسي بوكو كوكو مدام نزيها Rosa, Sahar Ramdan, comme ça fait plaisir de vous voir. Merci beaucoup. Merci, Sahar Ramdan et Ntitani. Mélangez avec le vin. Exactement. Maman moyen. Zidou, par exemple, Zouchkilet, maman moyen. Qui l'a le vin. Et il n'y a pas de problème. La Hissilim, comme merci beaucoup. Salam Nazira, comment ça va? Alhamdulillah. On l'arrive très bien. Le sommeil, Rahou, Katina, on ne dort pas. Mais, alhamdoulilah, on gère. Alors, ma pralouche. Renard, la fine semoule. Non, je pense que non. Le moyen, ben là, il est magnifique, le renard moyen. Parce qu'on a dit le renard, le gros. Parce qu'il est vraiment trop gros. Trop, trop gros, le renard, le gros. La grosse moule. Merci, Nona Sun, merci beaucoup. La Yisselmek. Semira, ma chérie, Slema, la Yisselmek. Shukran. Ah bon, Maman Moufida? Alors, Maman Moufida, c'est une Constantinoise. Amen. Maman, le moyen, il est parfait. Très bien. Alors, Bismillah. Je connais adorable, très classe, Rania. Alors, à part le maqlout, je vais faire, inshallah, barbi, bihawlillah, ou il acte barbi, subhano, ndire d'où, inshallah, sablé au beurre, enfin, n'khalto, ndire, je gère zibda, ou chouïa zit, ou ndire, merci, merci Rania, merci beaucoup, merci, toi aussi t'es adorable, toi aussi t'es un amour. Donc, je commence la question. Demain, Inch'Allah, on va faire les sablés caramel beurre salé. Et aussi, Mbad, vendredi, pardon, jeudi, il n'y aura pas de live. Vendredi, on va reprendre, bien sûr, Koulion Fussahara. Ndiro Tchalak l'Arian. Mbad, Andenatani. Ndiro, peut-être je vais faire aussi Mqa'da. C'est un ancien gâteau algérois. Bekri kanu yidirouha billouz. Mais ana ila dirtha, normalement ndirha bilghers. Moi je la préfère bilghers. Après koul wahed yidirha bach yhab. Li yhab yidirha bilkawkaw, li yhab yidirha billouz, li yhab yidirha. Moi je vous donne la façon et la pâte et tout ça. On bad le wahed. Mqa'da aussi elle est bonne, elle est présentable, tet'assel la dernière minute, tani tji doub fil fom. Aussi, on va faire maqlout l'assel. On va faire ghribiya ta turk. Je belle ghribiya constantinoise. On va faire aussi. Bon, tchalak l'arian aussi, qulto. Après, tout ça, c'est des petites quantités. Hein. On va faire aussi les truffes au chocolat, noisettes, etc. On va faire aussi les boules de neige et baklawa turc. Baklawa carré et roulé. C'est des petites quantités. Dès les mesures, ben donc les bols, elles flan. Je suis avec.
Donc voilà. Et aussi, dolma turc. On a un peu de chouïa parce que 180 chouïa bzef. Alors chauffe-eau. Le maqarot li tchakak. Ou le gribiya li tchakak. Hadouk houma. Non, je suis algéroise. Mais reste avec les Constantinois. Le papa de mon fils, Allah yirahmo, la famille Théo, c'est des Constantinois. Donc, j'ai vécu avec des Constantinois. Acheté ma et tout. Donc, voilà, c'est pour ça que je connais certaines choses. Je connais certains plats, certains gâteaux, et puis voilà. Inch'Allah, maman Moufida, Inch'Allah, ya Rabbi. Inch'Allah. Inch'Allah, Rabbi, qaddarna, Inch'Allah. Pourquoi pas, Inch'Allah. C'est avec un très grand plaisir. Allah yisallimkoum, merci beaucoup. Exactement. Ana khouya jab li l'am li fait, juste qbel le confinement, février passé, jab li 5 kilos. Donc les grands sacs, t'as le renard, t'as ou chnou la grosse semoule. درت شويه قلب اللوز ونشح باسكو هنا في الطرق ما كاش لا غروس سمول كنت نشح عليه درت خطره وحده قلب اللوز في رمضان بشويه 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 اي بي فوالا لو كان نحكي لكم كون شوي فينو كي جيت لتركيا لا بروميير فوا يا 2 ans الوغ جيت بيان سور سكنت جي هابيتي ا انكارا نضرب انا جيت في مارس. Le 10 mars, je me rappelle très bien, j'ai dit le Turquie. On a fait un peu de mesnèche, mais c'est le jour de Ramadan. On a fait un peu de couscous, ma cache. Ya Rabbi, Qadira, ma cache. Qadira, ma cache. Fait Ankara. On a Kayen. Kayen, t'as le Hadid. Kayen, Kayen. Fait Istanbul, Kayen. Ma cache, ya Rabbi, qui fait chindir, qui fait chindir, qui fait chindir. Quand même, le maqrout, plutôt, le maqrout. الكسكسو واحد يفور الكسكسو كيفاش ديري يعني فريمون سي ان بروبليم القدره والكسكاس اون بو سون باسي لو كسكس ما كاش هضرت مع ما بين ما قلت عندكم الكسكسو قالت لي كاين داتني ل السوبريت واش ورات لي قالت لي هاوليك لو كسكس سي كوا اي سي اكري كسكس ان فيت سي هما لو كسكس سي المحمصه محمصه اندستريال بالكوكس مكتوب كسكس يا يما ضربت على عقلي ما ستوش ومن بعد خويا بعت لي دي اش ال بعت لي لو كسكس وتاني كاينه حاجه اخرى اللي ما كاش الكرويه ما كاش كيفاه بطاطا مشرمله بالكرويه الكبده مشرمله بالكرويه الوغ كاين لي زيبيس مي الكرويه يا با بعت لي تاني دو ساشي كبار لي غران ساشي تاع الكرويه ومن بعد وبعث لي لو كسكس ومن بعد القدره ما كاش ومن بعد خويا الاخر بعث لي تاني بار دي اش ال القديره والكسيكس ومن بعد واش يقول لي قال لي تي سي كاسكو واش مكتوب في لو كارتون قال لي كي شريتها سي ماد ان تركي alors vous voyez Ankara c'est catastrophe il y a pas beaucoup de ما كاش ما فيهاش les algériens العرب وقيلا en tout pour tout فيها 5% دونك ما كاش هادو ما كاملين ما كاش والحمد لله كاينه كما يقولوا نقول لكم حاجه المقلو الطاب نحيه نطلع عليه او دو مينوت اتوندي فوالا فوالا هكذا باش تشوفوا تري بيان
نزيد له شويه. لا لا والله غير نقول لكم حاجه، طاب نطلع عليه من تحت. شوفوا نزيد له شويه بصح واقيلا راهو محمر. راه بون هنا ما راهوش يبان. اتوندي واقيلا سي هاد لا لوميير. استناو تشوفوا، شوفوا شوفوا واش راكو تشوفوه. جو سي با مي دوك نطلع عليه من تحت. اي قلت لكم طاب. شوفوا هادو تاع البور ها، يعني بون بيان سور بصوا ولا تمسوا. بصح انا نزيد نحمرو شويه برك، نزيد نخليه نقلبو كوم سا. نزيد لو ان تو تي بو ايه. وي سميرة لالا، بصح نقول لكم حاجه والله غير راهو دوغي تخي بيل كولور من الفوق. في تليفون في الكاميرا في الكاميرا بان لكم صفر ماشي كيما شفتو انا. كوكو دو مونريال عسلامه، مرحبا. الوغ دونك فوالا يمنا ميرسي بوكو، الله يسلمك، شكرا، ميرسي بور فو كومبليمون، يعطيكم الصحة. بيرل دوريو عسلامة، كومون فاتو ما سور، ميرسي الله يسلمك، ميرسي بوكو. سارة تيما صح الله يسلمك، صحة فطورك أوسي، صحة فطوركم كاملين. شاهدكم في الجنة سيريان جوتو. يلا بسم الله نوضو ديروه سيريان. في الجزائر إلي كالوغ إلي هنا راهي عندنا 12 و20. ولا لا ديجا أي 10 و20 ولا غير قلتلكم ما جادوغ. أنا جادوغ في النهار في الليل، نحب ندير لي كاتو، نحب جادوغ. شهرزاد يسلمك، الله يسلمك، يعطينا الصحة كاملين إن شاء الله. لاباط دو بقلاوة سي فو فولي نعطيكم لا روسيت أوكان بروبليم. بصح أنا باش نديرها والله جو بو با، على بالكم تطلب بالجهد، إي بوي الجهد سي با أن بروبليم، الحمد لله رانا بصحتنا. ما عنديش وين نحلها. سي جافي جميلة سوكان عسلامة، الله يسلمك، صحة فطوركم نتوما تاني، ميرسي. سي جافي اون تابل اون بوا سا فيغا لافير، نقدر نحل لاباط تاع باقلاوة. باسكو الباقلاوة ترك سي سي بالحلال. راني وريتلكم هادوك لي دو بودان هادوك يا ربي اون بوا اون بوا. دونك سي فوالا سي ريان دو تو، واش ما فيها والو، والله ما فيها والو. ولاد الدجاج الفارينة شويه يدام وطمو بالماء، ما فيها والو. سي فولي كو جو دون لا روسيت نبوستيها لكم ونحطها اوكان بروبليم. وسهله سهله. وشنو هي تحب الراحه، مينيموم 4 اور او فريغو تخلوها تريح، ومن بعد تحلوها عنشا. لو ميم سيستيم كيما درت لكم parmi les premiers live تاعي، هذاك البوراك سو فورم دو كرواسون دي بول، حلوهم بنشا ومن بعد ورقه فوق ورقه ورقه فوق ورقه بنشا، خليوها تريح ومن بعد عاودوا حلو هكذاك ورقه فوق ورقه معمره بنشا.
Enfin, il faut quand même l'insan, lazem tchoufoni. Inch'Allah يكتب ربي, je vais acheter une table en bois ou la mida. Ou la mida, t'as l'htaboula, et on va la faire ensemble. Aucun problème. Kenza, ma chérie, la yisselmek aslama, marhaba bik. Saha ftorkom. Tu embrasses, gros bisous le zino. نطلع المخروط هيا في خاطركم نزيد نخليها شويه بك خاطر تحمر عنده ما يزيد تحمر تري تري بيان او حمار هما او بيان واحد يحلها بماشين ترشتا اوسي سي بوسيبل ماشين ترشتا Donc voilà, et puis si j'avais machine terjta, peut-être qu'on va faire aussi un petit plateau. Baklawa taqsamtina, moi je préfère. Quoique mena koul la hadi, parce qu'ils diront le haldouz ou l'ouz, houma. Ou ils seraient ou hablassel normal, on dirait sera ou hablassel l'hor. Elle est magnifique, elle est juste extra. Ou la pâte hadi que j'ai terta, que j'ai feuilleté. Allah Allah. Donc voilà. Maintenant, je crois que c'est bon. C'est incroyable. Attendez. نحي لو تيليفون نقلب الكاميرا ونوري لكم بالك هكذا تشوفوه خير شوفوا ها فو فويي والله العظيم غير راهو حمر شوفوا راهو دوغي ما عنده ما يزيد سي بون شوفوا كيش تشقق انا بيان سور نوريه لكم غدوه ان شاء الله في الليل في السهرة ندوق لكم حبيبة الوغ اون لو توش با نخليوه في لو بلاطو هكذا كيما راهو حتى يبرد ام سليم عليكم السلام فوالا الوغ كنزة بكات سي بون قالت لي نشفى كي كنت ديريه هنا في سحاوله شي ما طونت وي سي فري سي فري اي سا رومونت ا كومبيان داني يا حسره دونك فو فويي ما تقولوش نحاتو صفر راه يا اخي راهو بيان دوغي فوالا الوغ انا دوك واش ندير لو باردون سامحوني انا ندير لو دوزيام بلاطو نحطو يطيب اي جو فو لاس ترانكيل الوغ بيان سور المقروط من اون لو توش با نخليوه يبرد هنا في هاد لو بلاطو كيما راهو نخليوه يبرد تري تري بيان اي ومن بعد كومون لو كونسيرفي راني قلت لكم انا نحطو الى عندكم اون بواط تاع الحديد يزيني مليح سي اونكور ميو سينو اون مارميت اللي عندها الغطاء تاعها تغلق تري بيان فرشو بيان سور مور ما يبرد فرشو بابي الومنيوم يسلمك ختيتي بابي الومنيوم حطوه وغطوه وزيدو غطوه بالغطاء بلو كوفيركل تاع لا مارميت فوالا بون à ma connaissance jaiche hey voilà donc c'est logique que donc il connaît double c'est-à-dire il connaît c'est tout à fait normal c'est normal mais le macarot
نشوفوه كيما مقروط العسل تاعنا سي لا ميم شوز حتى يبرد كيما مقروط العسل يسحق له يبرد فوالا بور بور فوار سميرة ميرسي بوكو الله يسلمكم بير دوريان شكرا بابا مون شيري عسلامة يمنى مرحبا الله يسلمكم ميرسي بوكو alors si vous avez des questions زيد نقعد معاكم شوية ça va live خفيف ماشي طويل بزاف on a commencé à 11h c'est bon تناشونس impeccable donc ان شاء الله النقاش نو النقاش ديزولي جو بو با لو فير ما عنديش ما جبتش معايا والو تارك العريان هذاك لو ميرسي ما شيري ناديا ميرسي الوغ هذاك لو تريانغل ماما مفيده عجبك المقروط اه سي ان كونستانتينواز دو سوش ام ايمن Donc, j'ai pas le naqash, j'ai pas le triangle تاع تشارك العريان ما عنديش. Donc, mziya aini hiya mizani. Je vais essayer de les faire. On va faire des boules à peu près de 30 grammes. Ou nhelloh. Ou ndiro tchalak l'arian. Allah ghalb. Si c'est pas rania, belak hada ou mandirouch parce que ma عنديش le. Non, n'assloh au moment de servir, au moment de هو يتخبى هكذا يتخبى ناشف. Bien sûr, mor ma yibrad نحطوه كيما قلت لكم. Mais après يتعسل au moment de servir, voilà. Ou ما يديرولوش الما زهر العسل là. Normalement bon pour diluer peut-être je sais pas un tout petit peu. Mais je sais que يقولوا ما يديروش المزهر. Voilà. Et voilà. بصح واحد الريحة راهي واش نقول لكم. Ça sent trop trop bon. ريحة السمن وريحة الزبدة. أوه لا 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 لا. C'est très bon. Donc, بسم الله نوضو ديرو المقروط. D'accord mes amis? Alors Anna, je vais poster les ingrédients اليوم بإذن الله. Donc une copie live, نكتب les ingrédients تاع les sablés, caramel beurre salé. نكتب لكم كامل واش لازم. Anna, je vais faire une petite quantité. تحبوا نتوما fois 2, تحبوا تنقصوا, c'est quand vous voulez. Pour que le live y concerne et puis même à l'amarine dans des petites quantités. Voilà. Donc voilà. Alors mes amis, vous avez des questions pour vous répondre. Célia, merci. Même qui hybrid. يتلم وي بيان سور بيان سور هو قد ما يقعد قد ما يحكم روحو قد ما يحكم روحو اي بي يحكم روحو فوالا لا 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 والله غير شوفوا سي سامبل المقروط ولا تشقق يجي شباب اون جينيرال كي يتشقق يدير لكم هذوك عرفوا باللي ميرسي ميرسي كنزة ميرسي ما شيري الله يسلمك Donc voilà, Anna, نخليكم نبقيكم بخير وعلى خير. Inch'Allah, vous avez passé un bon moment. شوفوا, pardon, hein. شوفوا كي هذاك التمر الحبيبات هذوك اللي غطيتهم بلا بات كيش التمر يقعد هو ما يتنحرقش ويقعد طري. Voyez, الغرس يقعد هو et puis ça se décolle très facilement. هاد لي بو دو بات اللي حطيتهم contre le الغرس c'est très bon alors au moment de servir
qu'il aura assez de miel. Ben oui, c'est-à-dire مقلوط قسنطينه ماشي كيما مقلوط العسل انا با بوزوان العسل يدخل لداخل لا يتعسل نورمال سي با لو كان نسحقوا العسل يدخل لداخل مالا هكذا سخون نعسلوه فوفاي دونك نعسلوه يتعسل نورمال هذا ما كان دونك سي او مومون دو سيرفير نعسلو حبيبات ونسدفوهم في التبسي Et on fait des étages, ou là, on fait un étage, ou là. Donc voilà. Hadi hiya, inshallah, stafetto. Li ma y'arfouch, ma qu'on a dit qu'on Merci, Kenza. L'orat d'ad, aslama. La hi silmek, s'haftor comme un tomatani. Voilà. Donc, yatikoum saha, moi j'ai passé un très très bon moment. Merci beaucoup. Merci pour votre compagnie. Merci pour vos compliments. Yatikoum saha, merci beaucoup. Et puis, beninsaouch, rana fi achal awakhir, chouya Qur'an, dua au maximum. Ned'iou l'khawtina li rahoum marad. Ned'iou l'arabi l'azizi rfid alina had le virus hada. و هذه هي دونك مي زامي ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير نتهلاو في روحكم اي جو فو دي ا دوما ان شاء الله allez مع السلامه في امان الله